Y despues di un aña di trabou duro di diseño y construccion, AMInte compania Bohama a entrega e edificio na MFA Noord na Soga, cu na su turno a entreg'e na gobierno, cu na su turno a entreg'e na e organisacion cu ta atende cu MFA, cu esaki e apertura di edificio, cual ta mustrando di lo sucede den e siguiente simannan. Edifisio lo bira kas pa vários servisio esensial di gobièrnu ku lo mester tradusí su mes den mas benefisio i komodidat pa habitantenan. E konsepto no ta nobo. Na Hulanda e ta masha popular i ku a duna masha bon resultado den kuadro di efisiensia i mehorashon den servisio na públiko. Ya mas tipo di edifisionan Hulanda pero otro paisnan tambe no ta wòrdu utilisá pa un solo meta, pero nan ta buska un sinergia den e diferente servisionan ku siudadanonan den un bario ta buska, servisionan administrativo, pero tambe servisionan rekreativo i servisionan sosial i servisionan edukativo. Kaminda ku bo ta trese huntu tantu gobièrnu pero tambe sektor privá i tambe bo ta trese huntu esnan aktivo komo NGO den un komunidat tur den un edifisio dunando servisio máksimo na nos komunidat. E intenshon ta pa e bario por topa den edifisio aki no solamente pa atendé ku servisionan di gobièrnu i utilidat pero tambe pa reunionnan i enkuentronan ku habitantenan. Ta keda falta solamente algun siman mas promé ku e edifisio aki di MFA Nort por habri su portanan i e komunidat i habitantenan di e pueblo di Nort lo por kuminsá risibí servisio adishonal i superior aki den MFA Nort. Kompanianan dat tambe Elmar, web, tur a duna servisio. Kompanianan, institutonan ku ta bai tuma servisio aki den nan, duna servisio aki den, manera Belastingdienst, AZV, web, tur nos ta gradisí pa e hecho ku nan a hasi un kompromiso pa bin den edifisio aki i duna servisio aki den tambe. Esei ta hasi ku e edifisio aki ta inisiá ku servisionan di utilidat importante di servisio di gobièrnu, pero tambe manera un biblioteka nashonal ku ta bai tin bukinan akinan, ku ta bai tin kòmpiuter akinan pa e muchanan. P'esei nos no por warda e dia pa e por habri. Pero separá di e promé edifisio multifunshonal di gobièrnu, esaki lo bira e promé edifisio na Aruba ku lo traha 100% riba energia alternativa, pues lo no hasi uso ètòl di koriente di Elmar. E edifisio lo konta ku un dak adishonal di panelnan solar ku lo produsí mas koriente di lokual mester pa por sende tur aparato elektróniko ei den. I esei ta algu ku Elmar ta bai hasi den e dianan ki nos ta firma tambe e MOU final, pasobra SOGA mester a duna su aprobashon despues di a mira e infrastruktura di e dak ku berdaderamente ta kumpli pa kuida e dak tambe, ku e ora ei nos por kuminsá ku e instalashon di biaha di e solar panelsnan. Algu importante pa bisa pa ku e solar panelsnan, ku esaki ta bai ta e promé edifisio, si mi si mi no ta hera totalmente, esaki mi ta sigur ku ta bai ta totalmente sostenibel, mi ta kere tambe ku e ta e promé edifisio na Aruba ku lo ta totalmente sostenibel. E produkshon di e energia solar ta bai surpasá e kantidat di energia ku ta nesesario den e edifisio aki, tantu pasobra nos a usa Panelnan solar, pero tambe pasobra e arkitekto a perkurá pa konstrukshon di un tipo di dubbel dak, kaminda ku e panelnan solar lo ta un meter i algo ariba e dak di e edifisio mes i biento lo pasa entre e dak di e edifisio i e panel solar, kreando un sirkulashon di biento i teniendo asina e temperatura di e edifisio tambe mas abou. E kombinashon aki di un instalashon grandi di panel solar ku ta yega shen kilowatt i un edifisio ku ta usa 90 kilowatt ta hasi ku e edifisio aki ta bai ta totalmente sostenibel i probablemente e promé edifisio na Aruba ku ta totalmente sostenibel basá riba energia alternativa. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15.